ການແກ້ໄຂບັນຫາໂປຣແກຣມ Business Plus ໃຫ້ພົບ Hard Lock. ສາເຫດທີສອງ ເກີດຈາກ Service BPlus Hard Lock ไม่ได้สตาร์ท. ວິທີການແກ້ໄຂ ໃຫ້ຕວດສອບ Service ຂອງ BPlus Hard Lock ໂດຍໄປທີ່ Start Control Panel Administrative Tool Service ເລືອກທີ່ BPlus Hard Lock Service ຄລິກທີ່ປຸ່ມ Start ຈາກນັ້ນໃຫ້ຕວດສອບ Start Type ຈະຕ້ອງເປັນ Automatic ໂດຍຄລິກຂວາ Property ທີ່ຫົວຂໍ້ Startup Type ໃຫ້ເລືອກເປັນ Automatic ຫຼືໃນກໍລະນີທີ່ມີ Automatic Delay Start ກໍໃຫ້ເລືອກເປັນ Automatic Delay Start ຄລິກທີ່ປຸ່ມ Apply ໂອເຄ.